سلام علیکم. حال شما؟ Уважаемый господин президент, уважаемые коллеги, друзья, я очень рад, уважаемый господин президент, что есть возможность с вами познакомиться лично и обсудить наши текущие вопросы. جناب رئیس جمهور، دکتر پزشکیان، هیئت همراه محترم، بسیار تشکر، بسیار خوشحالم از این فرصتی که ملاقاتمون تنظیم شده است برای آشنایی از همدیگر. Отношения с Ираном носят для нас приоритетный характер. همکاری های دو کشور برای ما یک اولویت است. И они развиваются очень успешно. و خیلی خوب توسعه می‌یابد. В этом году мы наблюдаем рост товарооборота. ما مشاهده می‌کنیم که حجم مبادلات تجاری افزایش پیدا می‌کند. Правда, он не отыграл на определенного падения прошлого года. ولی هنوز این افزایش جبران نکرده روند نزولی سال گذشته. Но тенденция хорошая. ولی به طور کلی روند مثبتی است. Мы активно работаем вместе на международной арене, и наши оценки происходящих событий в мире часто очень близки. ما به طور مشترک همکاری میکنیم در سطح بین‌المللی و رویکردها و ارزیابی‌های ما برای رویاهای مختلف در سطح جهان یکسان است و یا مشابه است. Уверен, и сегодня мы тоже об этом говорим. و به طور مفصل میتونیم امروز هم این مسائل رو وارد بحث قرار بذاریم. Иран стал полноценным участником Шанхайской организации сотрудничества и БРИКС. ایران عضویت تمام عیار گرفته در شانگهای و بریکس. И я вас жду в Казани в этом месяце 23-24 числа на саммите БРИКС. و انتظارمون این است که دعوت میکنم از جناب علی برای حضور در اجلاس سران بریکس در شهر قازان در 22-24 اکتبر. И у нас тоже запланирована двусторонняя встреча. و در آنجا ملاقات دو جانبه در نظر گرفته شده است. Я очень рад еще раз возможности с вами познакомиться. باز تشکر میکنم و خوشحالم از این فرصت دیدار دو جانبه. منم خوشحالم که خدمت شما میرسیم و فرصتی پیش اومد که اینجا با شما دیدار داشته باشیم. Я тоже очень рад, что у меня возникла такая возможность сегодня встретиться с вами здесь. همونجوری که فرمودید ما ارتباطمون با کشور شما صمیمانه و ارتباط راهبردی است. Как вы уже отметили, наши с вами отношения искренние между двумя странами. هم از نظر اقتصادی، هم از نظر فرهنگی، هم از نظر اجتماعی ارتباطات روز به روز داره تقویت میشه و قوی‌تر میشه. И наши отношения в сферах культурных, экономических, социальных день за днем улучшаются. این روند با اراده‌ای که در رهبر عزیز انقلاب وجود داره و باوری که ما داریم اصولا باید خیلی سریعتر، قوی‌تر و محکم‌تر خودش رو پیدا بکنه و شکل بگیره. Принимая во внимание волю духовного лидера исламской революции, наши отношения должны днем за днем улучшаться и укрепляться. ما برای همین فرصت‌های خوبی هستیم. میتونیم به هم دیگه کمک کنیم از هر نظر و نگاه‌ها و موضع‌گیری‌های ما در دنیا خیلی به هم دیگه نزدیکتر از دیگران هست. У нас очень много сейчас возможностей, и мы должны помогать друг другу в наших отношениях. Наши, в принципе, схожи, наши позиции на международной арене схожи с вами. انشالله حتما در بریکس شرکت خواهیم کرد و اون معاهداتی که با هم نوشته شده رو اونجا نهایی بکنیم و بتونیم با هم دیگه اون سند راهبردی رو هم امضا کنیم. Даст Бог, мы тоже примем участие в БРИКСе, и те документы, которые должны будут там подписаться, мы сделаем все для подписания этих документов. هر حال اوضاع در منطقه بسیار بحرانیه و کشورهای اروپایی و آمریکایی دلشون نمیخواد منطقه آرام باشه تا بتونیم این ارتباطات رو در بستر آرامی با هم دیگه ادامه بدیم. Да, ситуация сейчас в регионе сложная, и Америка и Европа не хочет, чтобы здесь ситуация утихала. سامانه ضد هوایی S-300 ساخت روسیه یک سامانه پدافندی چند منظوره. ایران 8 سال پیش از امروز قرارداد با مسکو بست تا چندین واحد S-300 تحویل بگیرد. روسیه در سال 2010 قرارداد را لغو کرد
علت این بود قطعنامه‌های سازمان ملل که فروش اقلام تسهیلاتی را به ایران ممنوع کرده بودند. هر قدر ایران اصرار کرد که این سامانه یعنی سامانه S-300 فقط یک سامانه دفاعی است نه تهاجمی، اما مسکو تصمیم خود را تغییر نداد. بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل اینجا در سفر دیگر به مسکو طبق معمول یکی از اهدافش اعلام فشار بالای روسیه درباره برنامه هسته‌ای ایران و نفروختن سامانه S-300 است. عمل نکردن روس‌ها به قرارداد و تحویل سامانه S-300 به ایران چند نتیجه داشت. یک، آسیب دیدن روس‌ها در ایران. دیگر هم واکنش ایران که یک پرونده قدامت 4 میلیارد دلاری را روی میز گذاشت و تهدید کرد کار را به دادگاه میکشاند. روس‌ها اصلاً از این چشمانداز خوششان نمی آمد. حالا اوضاع خیلی فرق کرده و ولادیمیر پوتین رسما قدرت روسیه را در دست دارد. تحریم‌های غرب علیه روسیه اثر خود را می‌گذارد و روسیه هم متخصص نشان دادن ضربه‌ها به غرب به آن قسمت‌های است که غرب به روسیه نیازمند است. یکی از آنها بحث هسته‌ای ایران. حالا روس‌ها تاکید کردند که پیشنهاد دادن سیستم جایگزینی S-300 را به ایران داده اند. ایران قبلا میگفت که کمتر از S-300 را راضی نمی شود. مثلا اینجا در کنفرانس خبری میان وزرای خارجه ایران و روسیه در تهران که 1 سال پیش برگزار شد. ما کماکان اصرار داریم بر اجرای توافقات گذشته. سامانه آنتی 2500 که به گفته روس‌ها نمونه جدید از S-300 اند. هم برد بیشتر دارد هم توانایی‌های بهبود یافته. این سیستم را کشورهای مثل چین، ویتنام و قبرس خریداری کرده اند. سیستم است که متحرک با داشتن رادار با قابلیت ردیابی و انهدام موشک‌های بالستیک، هواپیما، پهپادها و هلیکوپترها. این سیستم اگر این بار واقعاً به ایران تحویل داده شود در عمل بازدارندگی زیاد به سیستم دفاعی ضد هوایی ایران خواهد داد. چیز است که امریکا و اسرائیل مایل به دیدنش نیستند. The Iranian attack is the beginning, is the start of the whole thing. I mean, it didn't happen in the vacuum. It was preceded by a number of events which still continue, including the recent events in Lebanon and before that and now in Gaza. Dear colleagues, thank you very much for coming. I wanted to gather you to inform you about one outrageous incident that happened during the high-level week. Your colleague Valentin Bogdanov, the correspondent of the All-Union Tele and Radio Broadcasting Corporation, was going to the press conference of Annalena Baerbock, the German foreign minister, and on the way he asked her a question on something about peace prospects for Ukraine. She preferred not to answer. He continued to follow her without harassing whatever. Suddenly a German either press officer or a security guard came out and started to assault Mr. Bogdanov with his hands. Valentin asked to leave him alone, but that continued while he was proceeding to the press conference by the German foreign minister. Later we learned that Valentin was stripped of his UN pass. I wrote a letter yesterday to the Secretary General and sent him a personal message saying that this is absolutely unacceptable and we demand that this decision be revoked immediately. The Secretary General promised that he will attend the matter. That's the main reason why I asked you to come here, because we believe that this is again an outrageous incident if the one that deserves to be stripped of the access to the UN was the German guy assaulting your colleague. I have no idea. There is a viral video on the internet. You can watch yourself and then decide for yourself whether it was that was deserving the measures that were taken immediately. We don't know even by whom. But again, I addressed the Secretary General immediately, and we want this to be rectified in the near future. Ambassador, in that meeting you warned of unimaginable escalation if things continue in the direction they're going in the Middle East. What is your message to your allies in Tehran?
Look, Iran is a sovereign country. It takes decisions by itself. And I said in my statement that Iran demonstrated incredible restraint for over 2 months. And as the Iranian ambassador just said, we've been asked, I believe indirectly, by the US not to retaliate or whatever while they were conducting the so-called peace talks on the ceasefire, which never happened. But then, again, I said it in my statement, we have an impression from the statements by our Western colleagues as if the Iranian attack is the beginning, is the start of the whole thing. I mean, it didn't happen in the vacuum. It was preceded by a number of events which still continue, including the recent events in Lebanon, and before that, and now in Gaza. To be puzzled by what happened is at least not becoming of serious people who are following the political and military events in the Middle East. And we've been warning long time, not just us, but many of my colleagues, that what's happening in the Middle East with the conduct of the Israeli military operation may lead to the wider conflict, to its expansion over the whole Middle East, with the potential spillover even further. Ambassador, do you think Iran alert Russia? Did Iran alert Russia? I don't hear. Did Iran alert Russia before launching its missile attack? I have no idea. Again, Iran is a sovereign country; it takes decisions by itself. There's a media report that says Iran notified Russia before it. Can you say it again? Mr. Ambassador. Double standard here. Every Western country talk about the right of Israel to self-defense. Yes. But they deny that right to Iran, Syria. We see double standards everywhere, and that is one of the examples. Speaking about sovereign countries and member states, what's your take on the decision by the Israeli government to consider the UN Secretary General a persona non grata, and does the norms of diplomacy and the UN Charter allows them to do such action? I referred to this in my statement today. I think, again, I will use the word for the second time today, outrageous and arrogant, unbecoming for the UN country member that came to existence because of the UN, in fact. I think that the Council should address the issue and should call on Israel to revoke it. How worried are you, Ambassador, by the situation? How worried are you? Just one final question, please. How worried are you by the situation in the Middle East? You've had decades of experience. Very simple. How dangerous is it? Secretary General today told that he wonders what is left of Resolution 1701. So do you think that Security Council needs a new document on de-escalation between Lebanon and Israel? We'll have informal consultations right after the meeting, and we'll see what products may be proposed by Council members. But unfortunately, whatever considers Middle East, whatever considers addressing Israel, even indirectly, is being blocked all the time by one country, the name of which you perfectly know.